brava brava è stata veramente brava anche lei mica male però ho rimarcato ho rimarcato una piccola impuntatura mia sì perché poco fa ha detto se non sbaglio veramente no? ah sì eh sì purtroppo è l'unica realtà che mi ha lasciato mio nonno che si impuntava un pochino ah un piccolo neo? sì quando parlo è piccolo quando canto poi è una cosa tremenda ma allora come ha fatto a cantare con gli altri cantanti? ma forse non pioveva quel giorno ho capito allora non vuole cantare con me? ah no questo no non sia mai dall'alto di pochi ma sentiti praticabili 40 professori di orchestra ci guardano non posso cantare allora che cosa cantiamo? una cosettina facile sì so canzone francese menil montano va bene sì per me va bene speriamo che vada anche per me ma ma madame qua quando canto ho la frizione ho la frizione che non va ma se stai calmo mio caro erito tu fai più liscio di il mondo già già sarà ma no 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 succede se ci sei tu jolie madame ma non lasciarti impressionare valvetta pure gilbert beco ma se dai retta dalida cantando insieme il tuo difetto passerà ma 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 magari magari fosse mi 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 ci proverò sai qualche volta per il timore malvetta pure Silvi Bartò forse passa se ascolto te ma sì che passa se tu canti insieme a me po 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 o la frizione non slintera la paparola dalla poporca sgolfo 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 te raflo ti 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 saluto simonetti pap rovetta pure ma senza me Allora, arrivederci Ciao